TCP channel a kan zohtu dawtmi u le nau nu le pa hna, mipi aw aan program in nan kut kan tlaih hna. A bikin hi program nih aa tinhmi cu pumpak pakhat cio i an hmuhning le an tonmi hmuhsaknak a si lai. Tutan kokek rawhralnak ruangah thilman a kaimi kong he pehtlai in dawr tuahtu cheukhat an aw aan kan langhter lai. Zeitindah an aw aan cio si ti kha zoh cio hna u sih. Dawtmi u le nau nu le pa hna, atu kan phaknak cu Hakha mipi market a si. Atu tan kokek rawhralnak kan ton ruangah lam le sul vialte a rawk dih i thil man a kai dih. Cu he pehtlai in hika i market i a ṭhumi kan nu kan pa hna nih zeitindah thil an zuar i anmah nih an thil zuar ning kongah an feeling tlawmpal te an aw aan kan vun ngaihnak caan a si lai. Ka nu hmasa bik ah nangmah na min na kan chim kho hnga ma? Ka min maw Siang Thian Par ka si. Hika i thil na zuarnak hi zei can dah si cang hnga? Kum zei dah si cang hnga? Kum hra hrawng si cang. Kum hra hrawng si cang. Hi kum hra hrawng na zuar chungah hin atu bantukin rawhralnak kokek rawhralnak kan tonmi hi na tong bal ma? Ka tong bal lo, hi ni voi khatnak hi si. Hi kong he pehtlai in rawhralnak kan tonmi kong he pehtlai in thil na zuar dingah nangmah i harsatnak na tonmi kong tlawmpal te na kan chim kho hnga ma? Aw, harsatnak kan tonmi cu atu hi cu tu hlan deuh hi cu ti lam zong kha a ṭha lo tuk i thil zuar awk zong hi pakhat hmanh a lak awk zong kan ngei lo. Cun a hram thawk ahcun lam tlawmpal te a vun ṭhat deuh i ka te ka hmemi kha a kal khawh in khin cun thil kha an kan kuat pahnak khin a man kha kai tuk ṭansa kha fak tuk i a man a kai tuk i mah hihi a kan laknak zong a sang tuk i a har deuh. Cun atu hi cu khuachung lei zong kha a von rawhral deuh tuk tikah khan an thil man zong hi fawi te khan an siang ve ti lo i a tang hi khan kan fak deuh in khin an kan zawt cang i kan thil zin zong a khang ngai cang. Atu rawhralnak kan ton hnu hin ka nu na kainak sau cang ma ni zei hrawng dah si cang hnga? Zarhhnih zarhhnih hi si cang. Atu na zuarmi pawl hi tah khuachung lei dah un ma na lakmi si khua lei na lakmi si? Khuachung lei he Falam ta he si Kalaymyo ta kha phan kho rih lo. Kalaymyo zong ah khan thil man kha fak tuk ti lian tuk kha thil man fak tuk an ti. Phungsim kha kan ca kho rih lo. Ati si kan i lawm tuk. Nu a hmasa bik ah nangmah na min le ka hin kum dawr na tuah cang timi hi na kan chim kho hnga ma? Keimah ka min cu Ngun Za Dim ka si. Ka hin thil kan zuarnak hi kum nga kum ruk hrawng si cang. Mah ka nu atu ah hin kokek rawhralnak he pehtlai in harnak kan ton mi ah hin thil man kai lo awk ṭha lo an ti. Mah he pehtlai in nangmah i na feeling tlawmpal te na kan chim kho hnga ma? Keimah nih cun kai lo cu ka duh tuk ko na te khan vei khika lei in tlawmpal tete a rak rami an kai tuk tik lam a ṭhat lo tik ṭhang te hna i motor a dawh chom an ti tikah khan anmah nih an kai ah khan cun ka lei ah kai lo awk cu a ṭha lo kan kai si ko. Atu na zuarmi ar hi ta khoika in na lakmi si? Kalaymyo. Kalaymyo in si. Mah hin atu hi mah hlan in na zuarmi kha zeizat a si atu na zuarmi ta zeizat a si na kan chim Mah hlan ah khan thong ruk le zanga hna kan zuar thong sarih hna kan zuar atu cu thong sarih hna in a kan phurhter khan thong riat cu kan zuar ve ko. Mah ti sun kan i lawm tuk. Kum hmasa bik ah nangmah na min le hika ah hin dawr hi kum zeizat nan tuah tang timi na kan chim kho hnga ma? Keimah ka min hi Bawite si. Hika sain kan tuahnak hi cu kum 17 leng hrawng hi cang sau cang. Hi bantuk nan tuah ah chungah hin atu bantuk ko kan ralnak le hi bantuk hin na tong bal ma? Kan tong bal lo. Mah ti sun ko atu ah hin hi bantuk rawhralnak ruangah hin minung tampi thil man an kai ti kan thei. Thil man an kai mi hi anmah duh bang si loin thil man han ruang an kai ti kan thei i mah he pehtlai in nangmah i na feeling te zeitindah timi kha na kan chim ko hnga ma? Aw si. A cheu nih cun saing pawl nih a miat tam tuk an ṭin duh ruangah anmah nih an khi anmah nih an ṭin ti khin a kan rel. Sinatein mah kha lei kha si loin Kale lam a rawkmi nih lam hi hmun tampi a rawk tikah khin motor man hrimhrim ah a hlan ah facang tun khat ah thong khat le a phurh man ah hin thong khat le zariat a kan lakmi hi tu hi tun khat ah thong hra a si. Mah kha te hna si a thil phurh man hrimhrim le lam a rawhnak ruangah khin thil man kaimi si. Kanmah saing nih hin kan kai ngam ve lo. Atu facang na ngaihmi si chiti te hna hi atu hnu lam rawh hnu in ma na ngaih cia mi si hlan lio te na rak i ngaih cia mi si? Lam rawh hnu i a phanmi pawl an si. Lam rawh hlan i. kan neih ciami pawl cu amah punghman in kan rak zuar ko. Mah pawl vialte kha di tu hi jeep ka haimual ka in rak phurhmi a thar si. Atu hi ta facang hi tun khat ah zeizat in nan zuar khawh? Facang hi kanmah nih ti hin cun kan zuar lo i ka le lei i kan unau pawl nih an rak phurhmi in si motor man he a dihlak liam cia dih in hin a kan chiah i thong 60 in a kan pe i kanmah nih zong a dang in zei hleng zong kan zuar lo i thong 60 ning in kan zuar ko tu zong. A ti sin kan i lawm tuk. Eh, kan Pa hmasa bik ah nangmah na min le hika hin sa hi kum zeizat na zuar cang timi na kan chim kho hnga ma? Keimah ka min cu Pu Hme Kio ka si. Sa ka zuarnak hi kum 30 hrawng cang. Pa atu si a si cun atu ah hin kokek rawhralnak kan ton ruangah hin thil man a dangdang vialte an kai dih tiah kan thei. Pa he pehtlai in nan nih hi sa hi nan kai lo i a sining kong tlawmpal te na kan chim kho hnga ma? Saman hi kan nih cunglei mah duh paoh in kai khawh si lo ca khan cunglei in kai an ti lo ca khan kan thong sarih an tep hman ning ten kan zuar mi hi si ko. Atu nan thahmi sa pawl hi ta khoi kai lei in nan lak mi da si? Kawl lei an rak phorh mi zong um cun khua lei lai lei kan va kawl som kan thah mi zong hin si bik ko. Si cu kan lawm tuk pa. Eh kan lawm va kha. Pu hmasa bik ah nangmah na min le hika rian na ṭuannak kum zeizat si cang timi na kan chim ko hnga? Ah keimah ka min hi khua cung ka si. Ka rian ṭuannak tu cu sau cang. A kum cun kaa chingchiah ti lo. Mah ti cun atu ah hin hi bantuk rawhralnak kan ton ruangah hin thil man an kai dih tiah kan theih i nanmah voksa nan zuarmi hi dah man nan kai ve hnga ma? Kan man kan kai lo. Tan hmat ze cung in cun kai awk ṭhat lo ca khan. Cun cuai khat ah zeizat in nan zuar? Cuai khat ah thong sarih nan zuar. E hi vok pawl hi ta khoi in nan lakmi hna si? Vok hi atu lalo se hi cu Hakha vok si ko. Mah hlan cu Kawl vok deuh kan phak. Mah ti cun pa atu ah kokek rawhralnak kan ton ruangah hin nangmah i harsatnak nan tonmi na feeling te tlawmpal te na kan chim kho hnga ma? Kanmah i kan harnak he a tam cu a tam ngai ve. Khuachung lei innsaknak a tata zung ah kan tuah piakmi hi a rawk dih ve. Mah tikah thanak atu lalo se la si kan nei lo mi in kan hlan mi in tang hin kan thah chung. Ma cun harnak a tongmi zong hi khuachung lei an tam tik khin an vok zong hi kan cawk kho kan cawk khawh hna lo tikah khin an duh paoh in an thah an duh cuai khat thong la an duh cuai khat thong ruk ti man an zuar tikah khin kan ni ca cun sazuarnak a ṭhi khe ngai ve. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Ah, siseh kan lawm ve. Tu kan phaknak hi Kohkun a si i hika pawng a ummi dawr cheukhat hna nih an hmuh ning le an thil zuar ning kong tlawmpal te kan zohnak caan a si lai. E ka pa hmasa bik ah nangmah na min le hika dawr nan tuahmi hi kum zeizat a si cang timi. Keimah ka min hi U Nawl Bik ka si. Dawr kan tuahnak hi kum 12 hrawng si cang. Asicun atu ah hin lam le sul rawh dik tikah hin thil man hi ta nan kaih hna maw, zeitin nan zawh dan hna si? Thil man hi letcian pawl cu pakhat na kan kaih hna lo. Atu a dihmi hi a dih le chaklei in kan va lak ṭhan le cun a kan pek ning ret khan a man cu kai ngai ve le kan kai ko. Mah ti si cun ka pa, atu thil man ah hi nan duhmi motor paoh hi nan duh ning in a phan kho ma? Thil nan cahmi hna hi tah zeitin nan tuah dan si? Ah, tu lio hi thil kan cahmi zong hi duh ning a phan kho lo. Le zapi cu tu thil kan cah kho ti lo. Motor nganmi a rat khawh lo tik a fami lawng te si tikah hin van zuarnak le kan cahnak ah a kaih ti lo. Mah ti cun thil cah lo nan um tinak si cu. Oh, tu lo che cu cah lo kan um. Le a kan kan cahmi chun te zong arti te hna man fak tuk le cu hlan cun a phurh man he chiah kha he 65 63 ti man tuk a di le atu ahcun tingkhat le 40 hna kan pek tik hin van zuar zong ah mi hmai khap ti lo. Mah ti cun a fawinak in arti hei te khian chin ti hei te hi ta khian chin ti cuai khat ah zeizat nan zuar i arti pum khat ah zeizat nan zuar timi? A pum in cun pum khat ah 350 a ciah le aw zali in kan zuar le pum thum ah thong khat ti khin kan hei zuar. Khian chin ci ti te in hei he cu hlan ah cun thong khat hei ti man tuk khan sala atu ah hin a man hong kai ciammam le pho te hin thong hnih hna kan pek tik ah hin a seh ta zali tim tuk te hin kan zuar zahnih khat miat te hin. Mah hlan lam a rawh hlan ah hin ta zeitin dah nan rak zuar khawh? Lam a rawh hlan hin arti hi pum sarih thongkhat kan zuar che pum riat thongkhat kan zuar che si le a pum a hmet le ngan zong si le a dan tlangpi in pum sarih le pum riat in kan zuar mi si. Atu pawl nan zuarmi pawl hi ta khua in dah Falam lei in ma an rak phorhmi si hnga khuachung in dah mah bantuk nan zuarmi pawl tisik an hnah pawl siseh a dangdang pawl he. Mehhang pawl hi cu tisik an hnah cu khuachung lei in si tawn nain atu khuachung lei a rawh dih tik hin kai dum an neihmi chun tete hi an van kan pekmi te hi kan zuarmi si ko. Mah ti sun kan i lawm tuk. Eh, ka lawm tuk ve. Kan ṭuan cio lai kan khua kan ram tiva khuang hruan ai dawh pangpar phunthing an par e. Kan ṭuan cio lai kan khua kan ram tiva khuang hruan ai dawh pangpar phunthing an par e. Phunthing an par e. Phunthing an par e. Mipi aw ah na kan zohtu a kan ngaitu nan cungah lunglawmnak tampi kan ngei. Hmailei zongah hi bantuk program hi thlah khawhnak ding kan i zuam peng lai. Cucaah thazaang pe cio ding in kan sawm hna.